mĕt wa ayŏng ƀuôn sang, gơmơi hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Gah anih krĭng Phú Yên hmâo tơlơi lŏn ala mơtuh. Laih anŭn bluh đĭ lŏn hlŭ lu dŭm pluh met. Yua anŭn tơlơi bluh tơlơi ta ƀuh ñu mơtuh lŏn hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu yua hiện tượng lạ mới nhất lăm blan pă anai. Anŭn tơlơi rŭng mơnuih ƀuôn sang ră anai ka ƀu thâo krăn ôh lŏn ala pơ anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m ƀơi či jing. Yua anŭn mơi hmâo ƀiă video mơi brơi ih sem lăng gah anih krĭng Phú Yên, Tây Hòa, kơ tơlơi lŏn tuh, lĕ bluh đĭ, lĕ sơdang hmâo pă kơi, lĕ sơdang mă mơ̆ng anai ñu bluh anŭn. Sơdang lĕ lăm mơguah lĕ ñu hmâo đơ Ban Đeng, truh tlam lĕ ñu hmâo hơpah, dŭm mươi phần, 40 phần, kơ tơlơi thư prong lŏn ñu anŭn. Anŭn hơnai ƀing kơnuk kơna nao lăng, ƀơi anŭn anŭn lăm păng hrĕ, ƀu brơi mơnuih nao jĕ giăm ôh, yua dah ƀơi anŭn anŭn ƀu thâo krăn ôh, ñu tơlưh ƀôdah ñu bluh apui kơtir hă. Anŭn ƀă, ñu yua hiện tượng lạ mới nhất anai. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng lŏn ala mơ̆ng anăp hiư̆m ƀơi tơlơi truh, ñu yua cảnh báo người dân Việt Nam hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, yua hiư̆m ƀơi lĕ kơ tơlơi truh anai. Bơni ƀuôn sang sem lăng tơlơi video mơi mơdah anai. Có là 8 giờ sáng, 8 giờ sáng đấy là có một cái tiếng nổ nhỏ nữa là nó bị tràn ra bên đây này. À, cái chú kia chú nói là 8 giờ sáng. Anai là anih krĭng Phú Yên mĕt wa, ƀuh kơ tơlơi video ră anai, hmâo mă pơtuh lŏn, sơdang lŏn, laih dơ̆ng bluh đĭ lŏn ƀôt mơ̆ng pơtuh lŏn dih, lŏn lu ană ƀuôn sang rŭng răng thŭn 2025 anai. Hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi lŏn ala Việt Nam ñu yua tơlơi pơhmutu brơi kơ thâo, ñu yua tơlơi hiện tượng lạ, riêng 2025 anai. Dŭm wơ̆t, hmâo tlâo wơ̆t, lĕ 2024 hơwơ̆t, apui ƀơ̆ng ƀơi anih čư̆ Hơdrung. Anai 2025 anai lĕ pơtuh ƀơi anih krĭng Phú Yên. Mĕt wa. Anai sem lăng mĕt wa. Sem lăng mĕt wa hă. Nó lờ lờ mảng mảng thôi, mảng mảng thôi. Cái đây là ông ấy là tôi quay cái tôi là về nước tôi là nguyên nhân rồi nó qua đây luôn là tôi không hút lại là cái gì mà nó không có. Hiện tại thì đang ở, cái này là thôn gì ạ? Thôn Tân Vinh, đội 7 thôn Tân Vinh, xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên. Cái hiện tượng này là hôm qua giờ. Hiện tượng này là hôm qua người dân phát hiện ra, là một cái tiếng bụp bụp nhỏ nhỏ thôi, thì nó có trào cái lớp bùn non lên là phía bên kia này cả nhà, phía bên tay Giang chỉ là cái phía nhà nhỏ bên kia. Nhưng mà sáng nay, 8 giờ sáng hôm nay á, thì cái hiện tượng nó sẽ một tiếng nổ nhỏ nữa, thì bây giờ nó tràn qua bên đây. Khung ngày hôm qua khung ở trên mà, nhưng mà sáng nay thì lại khung từ chỗ cái Bây giờ Duyên sẽ đi quay qua phía bên đây cho cả nhà xem cái vết nứt của cái lớp bùn ha. Đây là các cái lớp bùn nè cả nhà. Bên đây, bên kia, bên trên đây là cái lớp, trên đây là cái lớp bùn nó phun ha. Trước khi bùn mà nó phun lên như vậy á người dân chia sẻ là có một cái tiếng nổ, không phải là tiếng nổ mà cái tiếng mà nó kêu là bụp bụp nhỏ nhỏ thôi. Đó. Rồi, ở phía sau của cái bùn này, đây, Duyên chỉ cho cả nhà xem. Ở phía sau của cái đồi bùn này nè, là có một cái đường nứt. Hôm qua thì người dân chia sẻ là cái vết nứt nó rất là nhỏ. Là hôm qua chỉ là cái vết nứt ở đây thôi. Ngay tay Duyên đây là cái vết nứt nhỏ này, khoảng bằng một ngón tay của Duyên. Nhưng mà sáng hôm nay, 8 giờ sáng hôm nay á, thì cái hiện tượng xảy ra lần thứ hai là người dân phát hiện ra là cái vết nứt. Hiện tại anh Ngọc là đứng chỗ cái vết nứt giùm em, anh Ngọc. Ngay chỗ đó. Có nghĩa là cái vết nứt sáng hôm nay lần thứ hai rất là to. Và có thể là nó là bằng một cái bàn tay của mình luôn cả nhà. Vết nứt thứ hai sáng hôm nay là bằng một cái bàn tay. Anh đừng có môi. Nó đang trống cái đất rồi, anh môi lại nó nứt, nó sập xuống làm sao? Đừng có môi. Đúng rồi. Còn cái cây mà đang nằm dài cho nên là hồi nãy anh Ngọc anh có cầm một cái cây đó, ảnh thông xuống cái lỗ hổng của cái bụt phun đó. Thì cái cây này người dân nói là khoảng 8 mét. 8 mét nhưng mà vẫn chưa ngừng ở đó, nó vẫn lút cái xuống luôn ha. Đó. Khi mà rút cái cây lên rồi là cái hiện tượng của nó vẫn phun nhẹ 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 lên ha. Đúng không? Anh cho em vô xem thử xíu. Đó. Đây này, có nghĩa là mọi người nếu mà nhìn kỹ á, thì sẽ thấy nó hầm hinh, hầm hinh đó cả nhà. Đó, đó. Đây là nó không cứng. Đây là cây nạng cả nhà. Đó, nó không cứng. Đó. Thấy không? Đó, đây là cây nạng cả nhà. Đó. Là cái đầu bự này. Và cái lớp bùn này bắt đầu nó, có nghĩa là cái chỗ đây là cái hầm này, một cái lỗ hổng ở chỗ đây. Khi mà nó phun lên là nó phun từ chỗ đây, nó sẽ chảy xuống, nó sẽ chảy xuống theo cái hướng, chảy xuống phía người dân đang đứng. Ở cái chỗ người dân đang đứng, chỗ đó là cái lớp bùn non đang chảy xuống. Cái lỗ này hình như là nó rất rộng này, nó hoàn toàn. Đấy. Lúc đó là anh Ngọc ơi. Anh Ngọc ơi. Lúc đó là cứu tôi, cứu tôi đó. Người dân chia sẻ là hơn 40 năm trước là cũng tại cái vị trí này, cũng tại cái địa điểm này. Người dân chia sẻ là hơn 40 năm trước là tại cái vị trí này, tại cái địa điểm này, tại cái đồi này nè cả nhà, là đúng vị trí cũ này là đã xảy ra cái hiện tượng này, nhưng mà lúc đó là nó ít thôi, nó không nhiều như vậy. Nhưng mà hôm nay thì nó xảy ra rất, rất là nhiều và phun trào rất là nhiều. Hồi kia là đất có màu trắng hả? Hồi kia là cái bùn đó là bùn màu trắng nha. Bây giờ là cái bùn nó màu vàng vàng. À, giống như cái vôi nhà ha. Bây giờ thì thấy nó cái màu vàng vàng, cho cả nhà xem này. Cái màu nó vàng vàng và kèm theo đó là cái màu mà nó giống như một xi măng á, nó có một cái đường dài chỉ của xi măng xuống. Thì Duyên có đăng trên cái bài khi phở bò chính của Duyên đó là Duyên Lê. Còn đây là cái phở bò phụ của Duyên ha. Tại vì cái phở bò chính là không live được. Đây, ở phía sau mọi người đó là anh Ngọc, là cái người mà anh Ngọc với chị Thảo là cái người mà đồng hành với Duyên sáng nay để cập nhật cái thông tin hiện tượng. Anh Ngọc bước xuống đi, nguy hiểm lắm, trời ơi. Đất nó đang yếu lắm, nó đang yếu nữa mà anh vậy cái nó sụp xuống á. Cái đó bây giờ thả con gà vô là chìm á. Cái đất đó giờ thả con gà vô là nó chìm con gà á. Nó lún mất con gà luôn á. Cái lỗ hổng của nó bự lắm. To hơn cái nón anh. Tại mấy cây chọc xung quanh là to hơn nón. Có bữa đầu tiên nó rất là cứng mà nó bứt, nó cứng, cái viên chứ bữa có hai viên nó bứt. Sỏi mà, sỏi mà là sao cứng được anh? Nó lên bắt đầu cái nhánh nó khô lại, nó cứng cứng, nó lên này, nhánh dần nó khô. Hết lại nó cứng nhiều đấy cho. Cứng nhiều đấy. Có nghĩa là lúc mà chưa xảy ra cái hiện tượng này là chú nói là dùng xà beng để cạy đất là rất là cứng. Nhưng mà hôm qua là nó phun trào lên á. Chủ đất. Có lâu mà cái gì đâu, tôi còn nhớ mà. Nhà tôi ở đây, nhà tôi ở đây cứ chạy ra tôi. Hả? Đây không? Đây là nhiều họ không lúa, hôm qua đi không lúa nữa. Đây, hôm qua đi không lúa đây. Hả? Em mới quay lên đưa tôi không phải đâu, quả đâu. Đây vậy nhá. Chị Liên là ai đây? À. Nhưng mà chú, để cái chú cho chú nói là hơn 40 năm trước là cái màu của nó là màu trắng trắng chứ không phải là màu vàng ha. Dạ. Vậy màu đất màu xanh với màu trắng nó trộn lại nè, chứ không phải một màu đâu. Mình đào giếng mình thấy trong nước, tôi ngồi giờ đào giếng đây trong nước này. Đào giếng ông đây 11 mét nè, có chứ có nè. Mà nó đâu có lún kiểu đây. Hả? Cái thằng có xuống 4-5 mét thì có đó, cái thằng có vậy. Cái dĩ nhiên mình không có vậy. Cái nền đất, cái nền đất, cái địa hình ở đây, chứ không phải cái dòng đất. Cái địa hình. Cái địa hình hả? Dạ. À, vô đây, à, vô tắm, tắm đây.